Lota titi memea Safa pele pele Lota itutino Eleva vai ese Ete malu ifale Suliole lelele Leta mafutaga Iaso etele Atamavae Piota loto Leta mafutaga Awane magoto Awane galole Alilo taumua Manu ifo my lagi Olo fanua Ualeo se uo Au se usomoni Itale tu fanua Uainu lo famoni Fugala au matala Puainina le manogi Eio fofoga foi Le oli oli Atamavae Piota loto Le tamafutaga Awane magoto Awane galole Alilo taumua Manu ifo my lagi Olo fanua Atamavae Piota loto Le tamafutaga Awane magoto Awane galole Alilo taumua Manu ifo my lagi Olo fanua Manaya lelangi Hele toe fa ano apetinga Manaya lelangi Hele toyai onifa tofa Fa'alongo ile ai manaya Ole tu anaya
behind. How sweet is the heaven. There'll be no more tears to cry. There'll be no more tears to cry. Pesolo mai maunga luluina mea uma utetele lengongolo le sami o tele fefe o tahuntai o elo atua le pule ilea le sami le fanua pesolo mai maunga luluina mea uma utetele lengongolo le sami o tele fefe tautai o elo atua le pule ilea le sami le fanua o te malosi ngalue pea tatalo fina upea uama ulo toia o elo atua olo umana o te mawhai ai mea uma pele funga mai le vine le mati le olive fa umatia le la fuma moe le fanua tu maulo ufia fia ia o ele mafai ona sui alo una ya oe o te malosi ngalue pea tatalo fina upea uama ulo toia o elo atua olo umana o te mawhai ai mea uma olo soi fua oe e ufi mai olo soi fua oe e ufi mai olo soi fua oe e ufi mai olo soi fua oe e
te malosi Malue pea Tatalo Fina upea Ua maulo ulo toia O elo atua Olo mana O te mawhai ai mea uma Olo mana O te mawhai ai mea uma Olo mana O te mawhai ai mea Talosanga Tano no fo Fata silene yolanga Aolene Uavala Awina oe Eye o valota Uale ole umamoe Ia tumaletangi Mana tua Ainga olo o faatali Ua vala awina Ne oele tupu ile langi Ola upenina O oela upele tasi Amaoni Faatinga ina pua pua ngase iyo o ileoti No fo itunga mau o tatou tino e oli oli Fetau ile langi olo o iai lo tanu umoni Tumaletangi Mana tua Ainga olo o faatali Ua vala awina Ne oele tupu ile langi Ola upenina O oela upele tasi Liliu le taimi Liliu le taimi se yo ufaya tu usulo molana Se I efu si ma po mai
taita I lo lima I ala ole tusipa ia ina o matua na unili watu lipia e wilava ina ele fia fia aisa ele tubula fo ia olo alofa wala ile ni manuia Sa alei puvai Masa alei puvai Ai sawia e alu e manuia la malanga Ole a umufo a ua malama lama uala Ole a umufo a ua malama lama
te oe Iha e talia Ia whai mo oe e whaavavau Have only Maria Vaiai Mea e anga iha te oe Have o vai anga He whe mo e ilau te au Holo alofa uanau He au na tuia te oe Iha e talia Atoa Ia whai mo oe e whaavavau Alofa uanau He au na tuia te oe Iha e talia Atoa Ia whai mo oe e whaavavau E whaavavau E whaavavau Susu ole tuana te maatupu Joy upune ya polo ya efa amalosi Malo oile langi le tawi O amelulu o efa asusu ole tuana te maatupu Ia
si iti a keriso Soy lupune a palo ia e wha amalosi Ola oi le langi le tawi O awe lulu o oi wha asusu O le atua na te maatapu Soa tala wau o le te awenga wau Ma ai le masa ua so sau Tumilu malala me pa awane iti nei O loto tele o tele whaia ina Soa tala wau o le te awenga wau Ma ai le masa ua so sau Tumilu malala me pa awane iti nei O loto tele o tele whaia ina Loto tele o tele whaia ina Mata e tali ale ali Pe samanu aona oitato Pe availona pua puanga Au fetalai ua faile nei mo oe Pe tali tonu Te wele na tinga Falongo mai Ua faile nei mo Pele talia mafia fia oe Ile alofa mai o Yesu Ua fia vea
sawa ilunga mali lava pule tato te fa feta uatelele alofa olefa Pelutia ipua valene folaunga Peluta luta ifea lene vasa O te tuva e luona o e o lo tua O
te savali pea o te leto e te paitua po alava ni mala o matangi mahafa e le mawhai o na malu e lue ai luanganga ua na oe o te wha moe moe i ai ia tau i manu e fōlaunga au noa ma le whaavai vai lo mato tama oi le langi tutu mai a le moli matangi whapupula mai le ala ia tua i manu le nei fōlaunga e ui lava ina pipitia ai mamau ala a o ala ua whanoa ai le maungola e whaafolinga o se mea e whaatauwa ai e ngase ai lava le tautai whaatamala po ani atu ngalunga mamana ona olo ulo tot e hui mangalo e te oele atua o le tautai poto whai alo fina ngalo ai le o sau tau anau o leo te tangi atu ai malo loto whanau na lo mato tama oi le langi tutu mai a le moli matangi whapupula mai le ala
te a isaula ua mapu fo I tua sili o whaiva o manatu malangona o le aso o sola la lupe mapu maia o maea o ngā luenga o le foe sa whaatingi I le tai whaamalo whaawhetai I ngā luenga sa e whai Iesu
ngangi le lei. Na mapu iai le tamaitai o nā whanua. E mua ona o lei ulau niu. Te fiala asia fo'i le pai valu o le tui manua. O te mai wha tu lou. Le afia o tātua ni o Yesu Keriso i le lona fio anga paia. Tu lou na lava. Te le toi tō loa le umuloa, pe o te toi taia le tūta whaitoa. Pei o le whaiva na iutu malama. Ai o te tūlai. Whai au mawhawhonga o le whionga ia pātere ke le mete po auri. O le taitai o komiti o saunginga alotu. Whawhei loa ai ma whātalofa. Ki ta mao le tātou pureanga. Laua whionga le epic pō. Ko rio o i tuale i tumanwau. Whātalofa mwhawhei loa iatu. Le whio mai a laua whionga o Moseniolo. Mi ane i tuale. Tai ngange le awhiwhia o le awosi taulanga. Whātalofa ma whawhei loai. Atu i le whio mai a laua whionga le taitai whono. Mai se le lau. Ma sena ti a kono mo wharitua. Whātalofa mo whawhei loai atu i le whio mai. O se e tala luma o le kālesia. Whionga i tamai taisa. Whātalofa mwhawhei loai atu i le whio mai o lau sunga di taitai whono o lau whainga ruenga. Senga o whaipule ai taingangi. Au whainga ruenga pa ia le atua mo tau wharitua. Whātalofa mwhawhei loai atu i le whionga i le taitai whono o le pureanga. Laua whionga whaivae o le malu o le whale. Iai taingangi. Le awhiwhia o taitai whono, pa ia o lau a whono. Matanga luenga i se fulu ma le walu o le tātou pureanga. Ai lau o maua. Le alofa ma le anga le lei o le atua i le neitai au. Tulonga le pa ia o le langi lea. E le nafa tau di mainga e sautala. Nunu atu whaatino tausala i whale upolu o tō whinga. Wao le lato fatu a inga tausi lea. Whātalofa mo whawhei loa iatu. Pa ia o a inga i o nei tū te tele mo nei tū taulangi o le whionga i a pātele e ne riko au waa. Mā lō le soifua. Mā lō le langi e mama. Mā lō le whaurau le nei asu. O le tātou saungi ngā lotu. O le a taita i alawa e le tamā o le tātou pureanga. Whionga ia epic pō ko rio, e tuale tu manwau. Lango sua re awosi taulanga, ia taingangi e lusenga o ti akonu. Vi inga o le atua, o le alangi ina lea e sone sifu. Lau tari misa o le au naunanga lawa fatu a inga nei le a inga paia. Wala watu mo lo wanganga wha loalu, tātou tūtū lai mo le amatari o le tātou saunginga.
Whailonga o le whātuatua ke Risiano. Whailonga ia e tā o au inai tātou. Mau tātou i loa ai le atua soifua. Le atua tātou te tāpua i ai. O le tusipa ia. O le upu o le ola. Le upu lea na so ai le atua mau ne tangata. I le whenga tuai. Le upu lea o liu tino tangata, le alo le atua, le upu lea na o tawai nea whionga ia pātele niliku. Nga ia iloa ai, na malamalama ai, maola ai, i le upu le atua malana ngā luenga tau ngiola i le lanulangi. Ia vea pea ma upu le ola, ma sulu i o tātou vai. O le koluse o le la au lea na tautau wai no tātou whaola. Tangata vale i nai. O na o le loto leanga o le tangata, o le whaasausiri o le tangata. O le fiapule o le tangata. O talia Iesu whaasalanga ina ia fuli whao ai le angasala. Fuli whao ai le oti. Ai avea mala au le manu malo le alo le atua e ala ino na loto mawalalo ma le ustai. A vea pea ma la au le wha moi o le ona. Lu i tau inga i tātou, le a fo i sa lu i tau inga i soifua pātele neliko, a o soifua o ia i le ngā duenga le antua. Le losa dio o le au penga o le titalo le tina paia o Maria, le titalo fai pea le tina o le valalata i lo nalo i so te tangata. Titalo ina ai, mana onga o le filemu o le langulangi. Te tabe ai matina o staulanga. Ina ia mawhaia o na malu pea le ngā luenga. E ala lea i le titalo Maria. E ala lea i le tausina o Maria. I lana au o staulanga. E pei o na o soifua i le o staulanga sini o lona le lago Iesu Keriso. I welcome you all to East Mass
profound gratitude for the gift of his Christian life and his ministry. We come together as family of faith, brother priests, religious, non-parishioners, friends, and all whose lives he touched. Pray for him, entrusted him to the good shepherd, whom he served faithfully. Now we accompany him in his final journey with our prayers, with our love, and our hope for the resurrection. As we begin this sacred liturgy, let us call to mind the promise of Jesus who said, I am the resurrection and the life. Whoever believes in me, even if he dies, will live. With faith in the promise, we commend our brother priest to the Lord and ask God to console all who mourn in his past. Your title now. A reading from the book of the prophet Isaiah. On this mountain, the Lord of hosts will provide for all peoples a feast of rich food and pure choices wines. On this mountain, he will destroy the veil that veils all people. The web that is woven over all nations, he will destroy death forever. The Lord God will wipe away the tears from every face. The reproach of his people he will remove. From the whole earth, for the Lord has spoken. On that day, it will be said, Behold our God, to whom we looked to save us. This is the Lord, for whom we looked. Let us rejoice and be glad that he has saved us. For the hand of the Lord will rest on this mountain. The word of the Lord.
Fulanga, ma le tusi e loa Paulo ia Timoteo. A ua whamilingi nei lo chocho. Mo lauta na po au te aluai. O tau le lei. O i ua te au le tau siniong. O ta ofi le wha tuatua. O le nei, o te wina mo au le pale o le ami o tonu. Fo ina mai a tau le lava aso le ri le whamsino ami o tonu. I le ngata fo i a tau. O i lauta umalava o e fia i lona whaade mai. O le upu o le alii. Ona whapea mai lea o Mareta i a Yesu. Lea li e, ana e nei, po ua le oti lo tuangani. Ai ui lava i lea, wo o loa, o mea uma e te whaatonga atuai i lea tua, e fua ina mai e lea tua i a te oi.
Ua whetala i atu Iesu i a te ia, e toe tu mai lo tuangani. Ua whai mai mareta i a te ia, ua owi loa e toe tu mai lava ia i le toe tu i le aso ngata. Ua whetala i atu Iesu i a te ia, o a unei o le toe tu ma le ola. O le whatua tua mai i a te au, e ui lava i noti, a e ola lava ia. O tangata ola uma o e whatua tua mai i a te au, e le oti lava e o i le whaavau. Ua e tali tonu mai ea i le nāmea. O na whaapea mai lea o ia i a te ia. O tangata ola uma o e whatua tua mai i a te au, e le oti lava e o i le whaavau. O na whaapea mai lea o ia i a te ia i oe lea li ie, wa o tali tonu lava o oe o le keriso, o le alo o le atua, o le mariu mai i le lalolangi. O le tala le le li O le pese o lo whaasoa e le kalesia i le larolangi atoa i le nei vai tau o le ate vetu. E tasi a le upo le pese. Maranatha, Maranatha, Maranatha. O le upo e sau mai linga ngana aura maika e linga ngana lea whaapea sa tau talai. Lo tātu wari o Yesu Keriso. As we are in the Advent season, the universal song of the church, with one word in Aramaic, Maranatha, Maranatha, Maranatha. A whasa moi, a whio maia le rie, fio maia. A fio maia le ie a fio maia. Ina nei me ana o Efesi. Le ale so o tanga. Malo tātou whamamaluina o le misa o le tōtū i le au auna nei. E ui lava o le au auna e tāle nia i lona si ufufonga i le pese. O lana au nanga le whaatinoina o lona wala uina. Sa tāo whai lana mision. O le launga ina. O le lufi ina o le tauranga pa ia o le misa. O le whainga o saka la meta. Ma isi lava maenga o lona soifua au. Sa tāo whai umai le upu Maranatha. A fio maia, a di ie a fio maia. Mania i ole, fofolanga mai le tusio Isaia. The first reading we have just heard. The prophet Isaiah has a vision of this ultimate promise. O le alta utinonga le atua. I lunga o le maunga, o te tapena ai masaunia se whainga ai tele. O whainga ai e tumu i tau mawha ese. E tumu i waina le lei. O ntoi whapele o le atua i lana whetalainga. O le a o solo ia ai mata o e whanafutangis. Ma o le a o wha umai nai. Le oti e whavavau.
ta lo fai la na au na nei sa tui matang yolo matau wala au o mai ai le whainga ai e le ngata le whainga ai aso uma ai mise lava o aso sa o le ale whainga ai le mo i ai mawhauwhanga o isai o le whainga ai na whaia Iesu lava i ai lunga o Karavario a o leo toi momori e le Ekalesia i lana taulanga o le Eukaristia na vea i maosi taulanga le afionga i apatele e neliko e tauwana au i tangata come and let us share this meal, this feast o le mea ai ma le mea ino le ora fa mai upo a Paulo li tusi le nei taia wa o tau lama le tau le lei wa o manu malo ma ua teu ni atea ma o tu mau le fatu atua pe le upu e ie whaalangi e fo i le au auna le ne sa tau nisi o teimi ua malosi nisi o teimi ua vai vai e le tau mate fo i le nisi o teimi sa whaavalu atai sa le mautonu sa ai sa mau ale to vai lon tofi os taulanga e tau pea le so le utatu pe se mara na fa fio mai o ele ali e se fa pale le au na nei i le pale o le ami o tonu e pe ona tusi mai e sanga tu pau fio mai ale ali e fa pale le au na nei au le pale fo i le mo tatu ma lava le au kifisian le nu ue o le atua se mea lava ina ale le se mea lava ina matango fio le tangata e a fio mai le ri o lo pale le pale o le ami o ton o ka se mana ia upo le evangelia le nei tae o au o le toi tu ma le ola o au o le toi tu ma le ola o upu ia se tu lou le tae au e pipi pea i la ngutu o le osi taulanga o au o le toi tu ma le ola a tou sila mo tou whafonga le lei ma tātou tu le loto so se teimi e whai ai ma ufi ai le taulanga pa ia o le misa o le launga lea le osi taulanga. Let us come together as one family to celebrate the sacred mystery of our faith. Le misterio le fatu tua aisea o upu tu sao Yesu wa unei o le tu moleo e la ungai le fai au ma te talo ai le fai au le teimi o le saulinga o le mariu o le teimi e fai le papisonga o aso le eseta fa manatu ina ai le toe tu e pipi pe i la nguto la wosi taulang. Do not forget what Jesus says. I am the resurrection and the life. Whoever believes in me, even though he dies, will live forever and ever. Se mea tāua mo le launga le ne yasu. Tātou te momo o tātou te moa se awa noa mo le awauna nei. Mai tal tonu fo i le ngang.
O le ala leo le tātou poto mai. Tātou poto mai ona o e mama ma lofa i nei au auna. Le afionga ia patele e neriko. O foi le pa ia o a inga woma e masani. I have no doubts that's the reasons why we are here, to pay respect to this man of God. But let me share with you something else. It's more than that. Our presence here is just a means to an end. Ua na se ala I le taunuunga. O le ale taunuunga le ngā o le tua. We are here to give thanks to Jesus. That's the ultimate reason why we are here in celebration of this Eucharistic Mass. Tatu te mai e lemo e neriko. Ai mo Yesu. Le ala leo le tatu poto mai. Ai se au ngā o le so. Tatu umalava. O lo tātou tau pēr le taua. Tau pēr le taua. Tau pēr le taua. Don't give up in your faith. Persevere in your paddle of faith. Ansa. Tau pēr mo tātou. Uso au si taulanga. O le nāfo I le langona. Walu tatu uso. Sa o I tala e whaia mato o le atua le au wao fia me. Ai sea. Le foi malos. Le si lea foi o le tatu sa. Pangalea. O wala auro na tai. Fa malosi da uso. Tau pele tau. Penafo I tātou le ngā o le tua, se ngai ti akono, se ngai whengaina, se ngai te maiti saha, e nu o le tua o poto. Just don't give up. Continue on with our faithful journey. Ai sea, a wai wha pale ina uma tātou, I le pale o le manumalo, ma le pale o le amiotono, pe a tātou tūtū mau I le tātou whaatua tua. Nase lui mo tato. Ta lofa ia pate. Sa tua I le vao le langi ma le langi se mo mori nganga. Na vea I o ia maosi tau langi. Telo le tau langa pa I o le misa. Sa au maia ia ke riso I le lalo langi. Na toi au maia ia lana fionga ke riso soifua. I le taulanga pa I o le misa tātou te tali suai ma tātou a ai. I ona whaiva alo filimi. O le lufi-lufinga. Au mai Yesu I lunga o le whatawhai taulanga. Talo whai a pātele. Sa ia pāpiti songa mwhau whale le nu o le atua. E a vea ma au a inga o le atua e ala I whakala meta SS. Talo whai poiponga sa I whai. Me so tātou mariu te mi tātou te. Māri diu ai. Sa tū lava I le foe. E tā I tātou. I le ala o mea te tau ona ola I tātou whātua tu. E le tau mati. O le a muri ia mea le dei uma. I lau fo launga pāte. Mā lore on sa. Mā lore whātua tu. Ia, la vanga la unga. Se fai se tala ile. La fionga patele. E shea mai ia fai mai. Lau fionga le peko po. E tate popole fu ina le pe alua tu se vala au ia te ia. Mai vala au tu role ufisio le po mana tu natu lo. Pole asa na mea se se u fai.
Po le a fo i le mea le la sa no me le pikopo. Ia, o matala ma fai la na o na. O fionga pa tele ni liko. A mata mai ni. Hongi e ko pole pe ako loko le pikopo ia oe. Vai. O nisi o whawhita udi. E se furu pe se furu man tupu tau sanga. E matua ailo soifua i le e pikopo. E foi a fio mai la wosi tau langa. O nisi o taimi, o te whamoe moe ai le soifua matua o le tangata. E au mai se whai unga li lei. Se whai unga sao. Ma se whai unga e matua. Ia, e a mata mai ia pātele Teofilo. O lau vaenga la yo, I'm very comfortable e whatonu. Au kama mahua la ia. Le a maka ku ngaka ngi swafa ia pātele kele meti. Pi e whaisinga halanga o kama ia pi. E whaisi mahua o kama. Ia ai whaftai le atua. Ia amna iyo le tofinga. Ma le whaaloalo mawadunga. E latu te au maia ia te au. E ala i matu tofinga. Se tangata fo ina ese fo i ono winga. Ia, o fua la nei. Le mo li maula ua si taulanga. O lau au football NFL. O Green Bay Packers. O lau au le nao. Na o i lesi sisen. O lakapi. Ua saur fai fe au fai mai. Te iloha. E malo ngi ka au. O i ke au foi leo tripe. I oe, au ka ua. Au ka e malo ngi ka ua. Kua malo a ka u malo si sau ka au. Ai fa kua ulo muri muri. E le Green Bay e Steelers le kanga. O winga maalia i o le tangata na u leone. Tato nu o leone. Faun tato fautasi o tae maa. E so se teimi la vai whenua i mpātere wha mai. A mai kakai maa. O ke wha aia kua e mkua i le ai se wa e maua kakai maa. O te iloa e sola mai tae maa le mea atoa. Ai muni muni e fwoi. E le au kai maa e au yanguti. Pale tele i o mori mau. Pe o na whafonga fwoi le po ana po. Ia nisi fwoi o mori mau si ailu. E winga lasi fwoi le tama. O le musika, o le tangata e tua i eile au ngā mātou, la mātou a inga, la wosi taulanga. A whaise mātou whatasinga, e mātou te tua lava i le musika a pātele, e whaafia fia ina i mātou. A wai tango lo pātele le titau, i ona uma fo i leo le lau langi atoa. Pe ona mori mawina. Tā lofa. O la amisi le au auna nei. Na mata na misi la na fionga le mato a soma faufau le na fai nei. Misi ai ono winga. Misi ai ana whaafi fianga. E to la mona lo na leo. Sa tu e o ke usuali sianga pese. Ia angwali angaro leo le la leo usuali pese. Ui o leo. E pa ulava se toa. E tu lai se toa. E uia e le leo le fionga pati le Andrew. Ai matu te fia i lana siva whatu. Ioi. E le nga o le pese fo e fia, e o le siva al feife au. Ai whaftai, o le ana tau atata mai, wana uwa vaia po Yesu ia. Ia le ana, sau noa le fionga le te akono ia malaki sa o le malaki. E fiu wangi kamo ke le meke e whafia mako, e le ai ma se fia. Ia e le lei tau mwhai ale fionga pate ke le meti. Na le fionga pate le pio e. Pi e whaisi tapo le leo le whaife au leo. Whaife au leo pate le pio. Ia e ila si whaife au leo tato e suafa ia Ralph. Ia petu sila fia whaife au na. Tasi fo i leo whaife au. Le fo uoso mai lo na whautasi tono o le whaanga mai. Ioi. O mea whaafia fia ai. O le manatu au tu o le matu aso mafofau. Witnessing hope. Mori mau i le whaamui moe. E ui lava ua a mia e le atua lana au auna ne. Pa
there is still hope. And that is also our universal calling. It's for us, for each and every one of us, to become people of hope. So foi mo fionga le tua insa. Ia vea lava mato. On tangata o le wha moe moe mo tātou tangata. On tātou pule anga atoa. Mole e kālesia. O fionga pātele, le liko. O lau ia I langi mai le alofa o le tua. Ia susuru pealo na malama I lau o fionga. E ale tu la. A lau e kālesia mauauna mai matou. We'll continue to sing this universal song of our church. Maranatha, Maranatha, Maranatha. Suafol tamam le alo mle nganga pa ia. Le atua le tamā e ona le malosi umalawa na ia whaatuina lo na alo o Iesu Keriso na ie woti o lo o tātou whaatunga atu ma le wha moe moe na ia whaasaoina e ia o na tangata uma o I lātou o la mai atua fōi mai e woti tātou o le ngalea I leri o le papa te songa o whaapolopolo ia o le whaavavau mo lo mātou uso o staulanga whaleniko e ne liko awa. Ia whaatasia ia le mautanga ma le aupa ia e whaavavau. La tātou o le ngalea I leri. Sa whangaina lo mātou uso whaleniko e ne liko awa. I le areto le ola whaavavau. O le tino lava leo Keriso, ia toi whaatuina o ia I le aso ngā taanga. La tātou o le ngalea I leri. Ia tātou talosio tātou ainga, le ngata leo tātou kuleanga. Atoa mai lātou uma sāna le lei, mai ia te tātou. Ia tauia e le lii lo tātou alofa, tātou o le ngalea I leri. Ia tātou talosia I lātou umba na māliliu, au le wha moe moe I le toi tuwai. Ia tali le leia I lātou e le lii I le malama lama o na whafonga. La tātou o le ngalea I leri. Ia tātou talosia le nei au fianga o whaatasia e tāpua I ma le whaatua tua lava. Ia vea I tātou ma mafutanga e tasi le mālo le atua. La tātou o le ngalea I leri.
na patele ya ainga yo tele me taulang o mai masa ya ilo fama funanga sisi a misi o lo famia ola ma lenga nei o ke so ma to o le
Lai ngau le tua o tō talo ta le ria ngata tō nei tauranga i le tua te mai ona le mana uma. Le tua o le malo si umalau ona le nei tansuanga ia maua e ne liko na wawana ma o si taulanga le fia mo le whamama. I le whalingo misterio le ana wauna ioi, whamaoni le laolangi nei, o la matua le neu ke risolo matua li. Ia whatasi le ali mautu. Tanto fafetai, ileri lo tanto atua. Mai o le tua soifua e whamma umeu le malosi umalama. O se mitamtang whaiai mo I mātou le whaftu atu atu. Anatia Yesu ke visolo mātou ali. Na whiriwhiria ia le oti. E whasalo tuina I tangata ana I le oti. Tuina atu lonolo. E ia mātou wola I atu e la. Mo le whamamau. I lo mātou fia. Mātou te pese whatasi ai mawangelu umai le langi. I le usuina o lowi. E whamamau. Le lieu e matua I pa ia lava o le punanga oe o pa ia o. Iau na mai roa nganga e wha pa ia nei mea lofa na veila tau mo I matua. O le tino ma le toto lo mantuari o Yesu kia kesu. A o leitu na atu ia le oti se oti te lava I lono ma li. Tango ia le areto wa matu ia te oe le whawhatai. Tof ia le areto mtu whaturu na ukso o ma whapea. I naftang ia ia yo to uma ma aia. O lo tino le nei o le anfoi na atu mouto. O mai ale tau mawhtang. Tang fo ia le ipu te matu ia te oe le whawhtai mariwi inga. Tu atu le ipu rona au so o ma whapea. Ina whatang fia ia i o tu uma ma whenu uma ia. O le ipu le neo le toto te ngai whau man whakawau. O le a whamaringa ia mo o tōmu tangata uma ni o whamangalo na ia ngasa. Ia o tō whaia le leisa a uninga o le whamitu ngoa. O le misterio le whātua.
Whamantunga o lona maliu ma lona toi tu o mātou mori a toi ngā te oe te maa. Le ia reto le ola ma le nei po le whaota. Mātou whawhita nyantu wano ia I mātou e tutu o luma mauna atu I lau o fio. Soani mai I mātou umai o mautu whaangali tino ma le toto ke riso. Le ia whata sa si I mātou ma mawhtanga tasi le ngangu poi. Le e mantua la we kalesia lo langi atoa ia mato wola fatasi mario skul fal mato tama pa ia ko lio lo mato e ko pola no fo voto lo fenga ngalu lue a mai se lo no fatu tua wa poto nei male tu sa malava ia man tu wala nganga lo ona pa tele ne riko fa niko le na vala wina male ne olanga le pap songa no tia fatasi makeris ia fa pe na fo no motofi e lo na tu ia e mana tua o mātua usam tu whawhine ufo iantu lo lātu malolonga, ma le whamoe le toe tuai. Ia e talia I lātu whatasim tangata māli li uma I le māli malama o lau fio. Ia alo whamai a te mātou malawa. Na ia mātua o ngā mātou te wai whatasi lo la whawawau, ma mai ria le tinata au po le tua Yosef pa ia lantane. Whatasi ma apostolo ma le au pa ia uma, o e na whatino ina lofi na ngalo I tupulanga uma. Mātou te fia vi mwhane ne whatasi mai lātou lau fio, e a lātou lo walo Yesu Keriso. Le tumamu manau no ia whatasi mai ana ia te ia, I le maftanga maleanga ngaka ia, I ngā manmamalu ato e lawa fiu, e whangawau lawa. Tātou tutu rai nei, tātou pese fatasi le talo na o mai alo tātou wadi. I roa lofa mo te mutu wale pasau mātou maleangsa, pui mātou mai antu mingau, au mātou whātatari antu mai whāmu moe fiafu, mo le a fio mai mātou whāu, o Yesu Keriso.
ke viso na feta la yantu lo wa apostolo tu atu yantu to lo file mu to fo yantu to o ne si sila mai ma to sala fatu tu lo we kalesia o mai ma to file mu maltasio lo mano e wo soi fai mo fa va la yantu to tu mau de file mu le di to fai ne fai longo file mu Fauto Yesu le nei o te mai mamoia le tua. O le na te sea sala le lalo la. Ambia I tato uma la mau walau bia I la tan sua. Me tino mai toto ke riso mo tanto wana viola e fa mo va.
le tau whāpata. Mātou tau mo lau au na neo te niko ene li. Lau au na ma la wosi tau lau. Nai whaia ia mo whai te au. O au miste io i nana le. Ia fia o ia i le atuana. O le iloa o lau moni le langi le whamama. Ora mātou, me le io le keso o mātou. Lalu sudah singkai berkata di Maris mewelung no Elvis. Wah, dia yang kejelang kemejahan yang paling berkata dia Maris Elvis tu Leo Elvis. Itu sangat faith selalu sumat fa, lepas awal le tua ya patele ini liko ya loma. Ina wafo imai la fianga ya katina pio la fi selalu valsu tolu lan fontanga. Sa fitau ye ma founders o le tua ingol misionale o le fatutua. Na fio mai loa katina le pio. Fa solo loa lana sa ilinga. Paulea o le tua inga ile isu engi si o ile isu enga na fai. Aina sa vali katina le pio. Sa vali mua i whanau e fisosoana. E fisili iai pe eisesi e fi alu le tofi. O staulanga i loma i le tua ingol misionale o le fatutua. Lea la o whanau ia fisosoan, ko eniliko, tanga loa, patele Iosefo, ia maunei, fatasia in patele Van, ia ma patele William. A o whanau fisosoan, na savalia e katinani pio o lantu ngā luenga sa ngā lue i lenu mo lenu, ma fisili iai. O te manatua leo mai o Siliako ma Kristina moli mai patele niko. Alo yo le fale yo le sa no fol katinali malana felo tusi ngalo ya tau le ngoa ya mteng male mato lo matua mai mangongo tau pa ana ya sa fayal me aya katinali no o mai ai Siliako ma Kristina moli mai la fionga ya patele yo le fale sa afio ai la fionga ya katinali pio o katinali pio o ia lea na wala mai ai le tua inga le misionale o le whātua le a whaiv sa lau valsu ma le whā. Lunga sifuru tamasin ta meiti. I nei ma sa moa pia sifuru lua teine. Na alu lea whai ngā malanga i la whai iwa sa lau valu sifu ma le whā. Taunu atu i loma o malanga. E le i eise whai ngatā ia i mātou nei o whanau o sosoani le tau whaofi te tonu o leo langa te talo. O le tua inga, wa isea. Leanga ta lava ta penga e matua o patele neriko, ia Siliako ma Kristina, leolanga talo, i sosoani pina mata maiela to ngā luenga, ta stolu tai au, ta stolu le afiafi.
O le nā lava ngā luenga sa whea ngai manai fisosoan. Le ngata i oe asiasi. A sa whapena pia le mafuta i o latu a inga. E tasi tolu tai au, tasi tolu le fiafi. No inga. Sa lava ta pena le whiunga i a patele ne liko. E ona matua sa fisosoan. I le olanga talo sa mafuta i tonu o le tuainga. Pangalea o le tuainga e le whaingofie. Sa ese amato mafofau pea la mato atu matu no nofo pa wal meo o le alu le aonga. Ai atu e amata. O le tuainga o le misionale le whatotua whatoa amata le lei i le afe vausilau valsuma le lua. Afe vausilau valsuma le lua na whapenao na amata i le tuainga le neo le misionale o le whatotua. Afe iwa salau valsuma le wha ia amata loa na watu tangata ma ia tunu asi ese lalolangi e au fiai sa monei. Ia ele o ina atu i tonu o le tuainga. Ia o le whingata mua sa whengai. Ia o le taua o ina leo le ngana Italia. O se ngana e le whaingofie a sa whaingata. A o le mea fo i e sili ai ona e taunu atu. Tau amatamata le tuainga. Te leo matou, ia matou te ala le lima le tai au. Uma le ala le lima le tai au. Ia whaile me ai. Ma le talo, ia na ole le aonga. Fo i me le aonga, tantas, uma me ai o le auli. Whapea matou le ao e whai me aonga, e le ai. O whai ngā luenga, na ula ia tangata le missionary le whatotua, o le itua ingo lau whauwhale. Ta whauwhale, mai ia le temi, mai le aonga, se pa ia le lima le afiafi. Whatu ao ta ele, no mai ia le afua whai ia me aonga. Ia ta le fitu, ia whai le misa, ia whapena i lava o na whai male me aio le fiafi. Ia maolo e moi. Lei titi te me whai me aonga. A sa fi nau a patele ne liko. E fia maua le anganga ma le talo e meise le ngana wha Italia. Sa fi nau malos o ia ile tu ainga. Sa fia o ia e pele foi i mato founders sa iai. Ono se whai au tau sa fia. Is a joyful, what's the joyful priest? E fia pese, lau i lo fo ia tono le tuainga i mea tau pese. E sa whapena o na fia ai, ai sa au mai lava i le ngang po ia le whaamalu si au. Mai uai na whapeleina i le asolosu matasi o iuni a feiv sa lau iwa su matasi. Whapena o na whael tofi o le staulanga i le whionga i a patele ne liko. Tau sanga le nei o lua i neo whaife au. Ia patele ne liko o mali liu. Patele antelea, maliu ia akuso su lima. Lea patele maliu i loma, ia ma patele ne liko. Lea ua maliu nei, to lua sa whaau whatasi i loma. Ia iuni lusu tasi, a feif sa lau i vatasi. Ile amatanga mai o lua i Samoa ia. Na whapena o na iai tonu, ma whapale mai i le tuainga le misionale o le whatuatua. Sa finau malosi, e ui lava le titi temi sa whai mea o ngai. Ana tu watu atoe le ima se to mumu le ima se a sa whai ma le fia wa o le whai au le nei ia o se whai au e tau sa fia o no winga e mata ata mai fia lava ia i so steng. Ina ua whapale ina sa a mata ina le ngā luenga a le nei o se taulanga whapale nei o ia ma au mai e loi sa mo nei ia o lana nuu mua o lor moenga sa ngalue ai ia le whiunga ia patele ne liko. Fia tele ne liko i pese wha Italia no wha longo ia Andrea Bocelli fia tele ia i pese Andrea Bocelli ia wha pena ia pese Italia. Ele pese a Maria i wha pena o na fia ai le nei whai au o se pese o le talo o le tangata ia Maria i ona popo ngā malata mai le taimi. Te talo ia Maria i lan te talo, bolo nā nganga. Ai whapena ina ia maua ia le saulotonga ma whaimpoe le mapu fi le mu le nei o langa. Tal tono le pese sa fia iai, ia le fionga nei ia patele ne riko. Ia lo tamwhai e usu atu. O moni atu ai foi alo whaanga le ito ainga o le misionale le whatutua ia mo le usu nei. Quando nello
cade la sera e questa, o Madre, la mia preghiera, fa pura e santa l'anima mia. Ave Maria, Ave, fa pura e santa l'anima mia. Ave Maria, manuia lo whainga malanga, a penao ni mawhitaki lo mtai o ngai, whātai. Malona pia pa tele ka te po te male le ana mo le manoa ia pa te po nei o sum tu fa fine e ia no fa na mo la tu fa longa tia o te o ia mo mau ia wa pestiano lo ma tu ia mato ia wa mato fo ine fo ia ia tala pestiano le te mele temi ia lo tula i tuai e mole mau mole sonei o patele ni liko o lona ono le alfa nau tu sfuma lua asiliako ma Kristina o te le iloa lo matua ina aso na yeo matua i yasu tuai a matua laiti umalava ma uso on matu tu fine to tase terminal telefina o eneliko mayoani na fa nau yasu tuai o tama tutuila laia o te manatua o matu laiti o eneliko lava mayoane matu te fai mea mata alo fatasi ya ta alo tar alfo o fasia nei tama amalanga o matua i pangopango ina vai teimi on matu ole i tulula anga i pangsa ana sabale e lungal mafa manga i foi lalo i pangpango ngale a mesia se para ile mua fai leone oni so teimi e sopo ai o matua matou lunga ya loau na langa le o ato ko ia le sipito mo le sipito le amo si tulo ai tu ia anema ine liko a mātou ia le mo whainsa vali ina mo la ia le sto ina i lunga luau. Au ese la ma leone, mai leone te foi pe ngale ias tuai ona ngai foi le sa vali foi so foi la lo iasu. O mai ngale pango ia ai lunga ia loau so foi la lo iasu. O taimina i le talavo mal malosio na yo matua. Ole manea i ole nuu le awasu. Ma le telo mea e whai ai to tono le nuu. Ia e umata maiti i mea whai tono le nuu. Ole pisi fo ia ole nuu i. Ngale ngā luanga whai, tō li ngā babae. Ole whai ngā le masoa. Ole whai ngā whai vai le sami. Ole eliina ole pipi pae. Pia ngā o aso lai mawaile le pipi ngā le au. Au walu whai ngā le fale ai ngai medical ke ra ko walu ai in ta panga o maliu sa fa i fa ponga ngalo kirkiti ta long kirkiki korkolounga i ngā vea mai si mea e umala va o mati tamaiti ile fa li mata usanga si ti eso matua mai yasu anga ile nulo pala tai u polu o se no i tua ele leo mai ai ta vale o matu ngatua ona matu olea ila o ngatura ngalua no o ni liko
O nei liko la matua le aonga, o le fefe vale o le tameta vale. E vai tūrau sa sta vale ia o ngui e sia, sa ska vale ka mori o. Ka moa e kuli mai mai le. O sa la ia kia vale. O koe ka moi kua. Ia o makul whala aonga o whaafianga. O le tira o tā vale a mai ta moi. Le leo le kawa para me fefe ka vale ngā kei. Ia, ale a foi o te fiu e tau tai le aonga. Foi ngale ngā mako kua iale le aonga le mea ngale ni ni. Na umala wa aonga tūra manua o na ake wa o wha aonga i le aonga vanila i moa. Ia le whanalonga le o matua i ave mātou i anga lotu polehan ma mau. Polehan ma kukangisi le pia o ma mau ai. Ai ave mākou. Ia, malesi o le whanalonga o matua o le nai. Ave mātou i anga lotu wai moa. E loa le mo kāpite. O nei o tu whawhine e ave a anga tapo sa, a mātua e ave a anga whelela, a anga whewhi o mālisi. Ki ngā mātua tāngisi. Ai ave mātua e pewhia, vai aso le oma o mai, e ta o mai le pale tu wanga. Anga ngāwai teimi. E tō onga mai anga whanau whalatai, o wi e tō rua, na ma liwai, a rei pepe. A o le teima kisimasi. O na Paolea mai ne liko e whaatau mai i ma whanga ofe o ma whiwhia o la ma ua me ka alo e ke minga o whanga ofe. A o ma whaki si masi i o kowhai ka oko o ki ngā mga masi koulau le kalsinga whanga ofe. A o ma tau la iti tō angai o le maumanga i o le sami kuisea pai alu o mambe ngā ngu o me whingai o lai. Ma le telo ki au wha Samoa. Sa mātou whia lawa i leo langa li nua whalatai. I ma ofo i mātou pou. O le mālosi o i mātou i le whewhi me whaatasi, ta alo whaatasi. Ka alo misa, ka alo fusu. A pēnā lawa. Na whao pēa wā onga i mua. Ai a onga i vaenga lea. I a ngā whelera me tapu sai. I a pia, malulu moenga. I le tausanga ta siwa pe te walu whina le loale ka tinali e. Tangata ila tau pita i tutu ila. Se kia mai kukuila. Ia lo tinara pangapango manu uli. Le ala masi kia mai lo i nei. Le ta siwa pe te walu. Ina o mai e tausanga suli mai i palatai. O ken o umbe o kausanga i ngawai kai. O le ana mātou. Ngale si kia mai ai loa i tutu ila nei. Ina nuu leo o lauri. Pio lau lia te pai foi lea pio no le le tauno. Wa aveo matua, wa no mai aveo matua no e liu mai ka vale. Ya ai fia skoi ma solo mo ku ai. Ave kan a foi. Ma tono ma tuila lau lia o loia ia en le liko ma. Ma lo se foi ngale ya o nga malisi e fa wole fa ya o nga telfina i tapu sai de pua. Ia le si vaenga na o umali company. Ia wa ulo o a mati la o ngakile si mua. O ne liko malosi e pei o la vaenga lea mati ta alfa atasi ma. Pepe me fatasi. Ai ele tau sanga na utu wa mai fiti ma seminario. O ta alo atu e vaenga ia pe wa o le ngale si me pia. Wa pia ia ai amo kameke o marukua. Ia and I really lost it. Ma le pio o vaenga i te vaiwa. O le koe o marukua kameke. Yunga koe ke laki au mewa. O ka poki au lai. And that was a great loss for me. Wa yone ia te le analui ai. Wai ana ia wo. Ia pastiana masio. Ka pena, te rifina ia. Pio le kau ponga na ko ai ngat ke me le whangau mene si kenge. Il tau sanga ta siwo lo wha. A o si ngana leo piti. A te ua wheatu tamaka tinali. Ngale andeo way to Rome. Ma to tero nai tama matene. Ia a keo wai mele ala kuma. Mangi riko me oi. Oi fi pakele foi oi. Nga tula e ele ta whau. I pare seminario toi. O elako pasi nendi. Kamu nendi mamau ia. O mai suba. Le seminario ko nendi. O se mal ko fia ka mul mulil banga lea. Sa umi
o te re tue whelua ia e niliko, na uma na wā onga i whiti ta siwa pa lima, ai au wha au la so, e tofi stau langa ta siwa pa luono, e ngā le muli mai pia ia me lua iwa, e ngā le au le ta siwa iwa tasi ia pesa no pa tele, iwa lua, na foi mai ai e le liko, ia manai, pe au uma, whai ngā le tenga whātou tuol wara uma ai au, na foi mai temi na, e pe lava, na wha au, sa tele lava le suinga o ene liko ina wā vea ma wha tele, i ona winga ma malu ma leo langa whapai eina, i o pio na i o te laiti, i o pio ka alo i epa kausua i ai, i a wā o wha tele, me wha tele wā, o le koi e mea ngā, then I was all by myself. O wha tele ina foi, ne alu i lunga, o ana tā lengi, a makango pa ai koe ngali ka lengi, ala pa kele wa sawa pese o whaku pese, ia mea kau pese, ia pia tanora whanga pa tele, o ia le o tā o tangata Elvis Presley, i lo role la si tūlanga nela whianga pa tele rau, i mako Elvis. O tangata e se le alofa i tangata mai tau sāwhia. Mauna aise as whanga o whenga le, skengi kiki pa skama kiki o mako ainga, me se whanga le waiko. E mo koe ka pena pa kele. Ngā lea fo e rent mai, pale ie, lau, mo foa. Ia si, kau si haka kalinga e whasi kele i renta le lira, ki lepo ko kongi si mea. O le keke, o le asiko limi, o le papakiu. Ia i longa i loa kamakiki langa as whangau. So se mea lama, ngā bili ang baile ke au ngai ri pa kele. Kia thio mai, o le a. Le whiwit papakiu, ma keke a pa kele le as whangau. Tam ti te tā lota le sanga pēa. Oi, lasi me mangi o inga, ai se oka, a mai langka ika si kuro wale anga o ka ngi mo whainga a malo mea i ka ole. Ia, me le te basui, ia, mani se basui. Ia pēnana uinga, e se whai wō, e whirke mea, a sau e kama kusu whainga te vitua inga i whai mai, kai sua te vitua. Ia, pēnana wanga uinga e, o whai ko pakele, whai ma se whai o kupe, mai a wea kupe, se le poi dai nga ia uo e fifi ia a foi ia ke milanga o kitsimasi on ka misia wa se fa ka we meka aro ka maiki o la kitsimasi o mo li o le fale o le mea o ka ia le la wa o fio ni paki wa ia pa mea ta talo ia le bangku mai a fe me pakele pa kiu fa ko e mo le ko misa ia mole sima foi amo so ia ko e me somoli wa lu masuka a foi ina ye temin na mama ve si ai a sa una sa i pe ma pa pale as an older brother male wa uma so na maturaiti te pasa no ia ne te laiti ia skeme o te fusu ina yo so matua au pasa no va me nga ko so ia o matua ele si fiso fa nga Kalau e foi, a ole ko faia ma fa no. Baca le foi, ma no ia stanga te sa te, wanda amaka ma kolengi nga ma kertinga ska mo le kiki. E lo se me mak manga kertinga pa kele. Engi, ka mo fa lo loe. Pe ngale, foi se me le. Halo la skama. Sa ko me ha. Wa sa. Ia ko me nga ole engi sa. Se me fai ka mo era ko. Ele lo engi nga long ka pa se pe ia a foi ma fikai pa si skama al vela ka siriako ia foi mo o foi me pingal kam ia ile tele o talene o le tele o talene manga ba ani tangata ale bi tuti na mo walunga ia pa tele ma pa e ma mita ai o lona ulanga le no fo tau ko he loves being a virgin for Christ ai lo pa tele ia se no fo voto foi le ai lo fa maoni lo na no tau po ele fai kio pe ai a popoi ai makakalo ai pe mai lang kala kakam fo ai ka fo ranga ka po mo le akua e pe ka ko pinga pa Maria he loves being a virgin o lo so matuo siona no mariu taluai ele fai sta tene ele fai sta to lo ka le al fero kala la me le al sio fa pa kini o ele fai kenge ele fai ko lo ia usare ko kola ma ko lai se lau singo o sio ma un pakilo mo ko finga
Ela wo sio ma pakele. E ko ora o singo le ni. La lo me afai. Ya. Ina o maliu le matou sumatua. Sa pei lava e le yoti sio. O mara mako e sumatfala mai mako o kiki ta priwa e mako o lunch. Kakalia fia. Ai maliu pakele. Pie kai au se. Ngale se fakiri so. O le mea no fa no ai. O sa o te alo. Ai mi sa tai au ia matou ili. Ai wala au mai lo disi palpa. Ngai lo disi lea wa ngai e lo ma langa wo e nes level fa nes ili nes. Ngai lo ai pakele win me pa pakele ko fa manga aka. Wan lo na ia. Ada fa mai. Aka kal mau kaka falling Asia, wala ko fa yai. Lemes ko mo fe pakele. Nang kamu ngalo ko me ocupa ke malo mo le. Le kum. Alwo ya mo fa pakele. Mako ko ya le fe kalo, lau kalo. Ba ko mo. Ko kampet, akalo fia. Ba me la le siu. Wala ko mo spiko, ako ave pakele le spoku. Ele vai se alo siu, o sabe o falo fia va pese ko ra fa o. Ngale ko espake. Porque ole iba o sabe que alo lunga ya suma wao. E papai ma ase ka se kinga. Ai bili mo lo wis. Pakin. Mo uma le lo pakin. Aka. Ko mi sala wa ai. First time ka pun sala wa ai ngale. Sa fa ifole la lo ko ve apele ni na si I mai. Ba o le si me va ke wa ngale. Ko ya ole le. O vile ya Paulo si sai ni fos me fia o pas kia ko e fio ako e papa il ma se mo ko la do ka si Paulo o le la vol fer mai o ma lo la pa ke ni ke be fes ko yo o sa lo fer mai e ale o ko ko mo fer mai nas al me tenga tala ngai ya up to now en kan ka le ya ole dengan ku puisi o tapi pe me ave le siu la ko ave le si poco. O ame ka poko nga ia malipaki. Ia ka kere pawasiu. Is kai mo fa pea. Well, o ifa kamala, pa kere por fal mai o po. Yo pa tele o maliu la mai ia pa me tu atu mo le tua. Ia lana fenga malanga, ia datu talo. Ile mo le ai pa wa me na pe mai per fai mai le psychiatrist ngale ale psychologist Elizabeth Kubler-Ross. This is Swedish. We all have to go through 5 stages of loss: denial, anger, question. I'm on fully acceptance. I think I'm still in the stage of denial. Yang lepas kiri, ya tahu mereka boleh buat dengan malanga nesoni. Mau pakai esi. Cuma kalau ngale dia. Ngale ese de fai no malo ko lofa o ko pie tafla apply ngalo apa ke ele pode no ngale mo bakela ko bea ngale aku ya kalau bul muli dia ngale umai lo o mo ko ila inu apa pus ai se ko fai lo malo me ai o mo no ai fa pang buja o ka maka o lo wa ko fa kali e au mai ku se I venga le rafa fokinga ai fi moi pa kere o le expecting pa kele le sa wa chen in mai nga asa fa mi kero e sa ku pena si fa ya o me e am sa va si li foi male ya e sa ku pe se fe o me ya o la lo fa pia sa ko sa wa chen in mai o pe pa le fe mai ka mo lo fa sia ila wa ya personal checking account. Ormela, apreciaki, handwritten, memang pakai cewek asal. Aku kamu kapten letter semua. Halo mas kamu yole pen, laku aku miliki liki. Apa kali? Bilang sengi masan. Angau ngale, kau saus kamu balik. Kilon mau kupe. Apa? Mau aku cak sesir saya. Kau halu yole pen. Kau apa? Sorry, dia apa me balik? Is kamu pakai. Au ngale ya al umai ya fia ya ai ale si asole le ba ko se
Ia, ngā lea fo I te tēnu e pātele mana ana mea alofa e misie mako pia o muli mau kameki anga poe mea alofa I ngai kama wa pātele whai ngā le e anga malu pia o ao e oke man pa pia ngā o pātele ia whiwhi maali ia mai au ka pia ngā winga ia ka tai tele tōni sai e muli mau le whiwhi ai alo pāulam taina whiona pisa
Te o tātou tāna whanau.
whautuaina o le whamoe o tātou le anga. Whaaftai tele fo i tātou tanga luna uma e se pulu mane vanga. Ma ngolo tō sila i le tautua soifua o le whionga i o staulanga le angatanga lo tusi i ai fe au mane ngā lena a le tua. Le ngana whaaftai na whamalo. Whaalia fo i lo tō ngana whiwhia ma o tō ngana nufa. Eo i launa au lea sa whaatinga ingo le pō na pō. O le ngana whaaftai ma ngana whamalo. Talo le tātou kule ana, lo whale atua, whaatutumo me o whanau ngāo. Ia ono roto sila fōi, i le tātou ngana fōi e le tātou kule ana. Ma lo whaaftai le tātou lo whepese o tātou songi, ia le tātou umana lo whaatas. I le nei asu, a wātoe saunga, a le whionga leo staulanga, ia pātele e le liko. I le se mori mau, ia le whionga ia pātele, o māua lava whatalan pātele, o te alu lava fui ia mā, whananga pātele. Ia, wata pena e tātou kule ana, a whionga le pō, se whamalostino, pe a maeka, e tātou saunga, pe ana, ia tu le whionga ia pātele, i lunga oli o le sanga tu mā. O le aiai fui o li tūlai o, i se fui vaenga, a wā fui e tausinga sufua manuloinga, whamalostino le mei a uli, whape fui li tūle i, le o te pena umana fui a e tātou le anga. O le ngana whaafitai nao, ma le ngana whaamalo. Ia, e manuia to e ma le nei asu, ia o le avanoa leo ki watu, i le pa i o hainga whaafitai. Manatu o umana ai langoi pa ia tātou aso sunga whawhenaina. E aulaga tūlai whaimasui la aina. O te whātuloa i o tātou li iluna na whaamagiro whasakalameta. Tūlonga whaulawa whionga tamale pule anga lawa whionga. E piko ko lio tuman pao tuale. Lea whionga le sui piko e loa loa o se taulanga. Afi fio o a whionga te akono moto whantua. Afi fio tamaita i sā. Sunga le whawhengainga moto whantua. A fio fo i lawa whionga le malu whale le taitai whono al pule anga malo o tō lau lau. Afi fio tupu ma e fo i wa. Ape nao na maupu e pu el nei aso. O e uma o fuefa i mai o Nio Paulo, tupu ma Nio Paulo tu mali, o te malua i tu e whaole lau langi, o a inga loto whaabau au. Ia e bese ia le mamalu o fuefa i mai, le mamalu le sone se sifo, ia e le anganga whaaftai mato te fia whaaleo, lau a whionga, le taitai o sauninga, le ngana e tupena whaafine tō anga le taulanga pa ia le misa saa, si o mato uso, a si o to uso, fo ia se atali i le whionga ia pātele, whaaftai mo mea umalawa, e le whaaluaina le whaafetai o le whionga le malu whale, ai wa tūla i e whainasulu le ainga, moli o atua i so mato a nganga whangaitia, o no mea ua o tō whaia mo le uso ia pātele i le liko, whaaftai a mata mai lawa lo na fōfua mai, lau se sunga i le tai o sauringa loto, ke whionga pe pātele ke le mete, i la tō umalawa na whapena o na pātia fo i sose awala i a alo tō bale alofa i le whionga a pātele o le mamalu le tanga wenga i pespesenga na pei mon mawina po i o whātunga i se eso wa whaia i o pātele ia i la ngona lawa le whangaitia e le lava upu tangata moli atuai le anganga whaafatai le whionga le a pātele le mamalu le fo i tū le ainga e le nganga whaafatai ka le tatu pule anga ono le toa lofa o le toa man ia se atali ia o se uso fo i le netu ia tau le alofa le tua fua i pēr le mautele lau a whionga le tai o le tatu pule anga le au staulanga o whionga te akon ma whalitua i sunga i whawhengainga i ma whalitua le se fo i le au tamaitai sā ia mani loa loa o pai lei ai o sina pālinga pu'u lea ia amae ale nei sauninga ia o le a tātou
alo tulo mo to sa ninga no na uli sama inei la mai fatu ainga amai alea yuna tato makwa tulele hala le kalesia ya se tamo fai atu ai o le afu se fai fua ia ua fuai mai le atua e ose le taulanga ma tato patpatia ai le toi aso ma toi fia le apionga ia patena o mato upuia tona alofa le atua ta fimala le matuil ma ngao ma mafiti ma afana vea au yo tua au moli moli olo toi sufua ia ainga matanga venga o whengai mai ia mato ola fu ma le apionga patena ma le mei tu la inga pato whalo lava whafuta le fai na tato sa vinga di le taia ya sai lava to lava na fa ko fia se o ya so au fa tai ni aso e le ko fu lalo e fa tu ma le wa o ko e sa dia ro fa ma le fa dia ya le so ne fa te ke le o so ma fa lai ma fa ma pa ia mo ta ya ma lo le ro fa ma le o le tasi o lasi o fai na tau la e ala i o no o mafuta e ka mo vela mo nu te tasi fa tai fa te tele la pe a manatu le fa tau va o na la mona i la le o vai vai wa o la o si tau la ni o fa so i no di pa pa o fa u tua sa i ki e na wa le tua o na ne ka ni sia mo nei ma ka au lele o le ua rapa lo to fai na tau la e ale ta ke nanga o le o para e pe o no mori ma u o fe pese e pe o no sa mo atu to le rita ya la mona lava fa mai tia de rofo o le ante le fa so e po e le tau mo fie le malanga ma le tu ma le tu o ta le apita o lo to si si dai de tua e ala i su ma le o sta ora ma fai ono ko la to lo fa so fa tai fa tele la ia vai uma ia talo le ono ia fa laura ko ta sa ma mo ko ai sa e pio no ko ta mai mai io to la tikia le fa io to la tikia le fa e tai o ko ta ia mo ai ma no so ki no fa fo mi ia pa le ngana fa mo pia le ngalwema o lo ia ne ia la to na ia fa ia fu ia ki tau mo fa ia bo ta ko si tau la ia wai ua lava ia to i si fu ke ia ko mo ke fo ai tau ma fa ese e mo di ia mo tau ma fa fu le o si tau la ono kalisia fa sa fa mai ma ia pero le tu la ia wa fu ia to ki ti fa tam ia mese ia na to e ma tu e o si tau la ia fo wanga fo ia ko le ngana fa tai ia ni so tu la ia mo tu no ai ia so ro le dei e ngata so fu fa le la ia fa te fo fa ti tu la ia ta ma fa ia ma lo fo ia sa ni ta we mese ta na lo na loa ia te telefono lo ma fono fa ia mo mo le ka si ia ta we ia ka lo la fa fa tu la fa tai ta ko ino la na fiu nei ia o tu ma fu ta ma na ku fa tas ia fa mi ya ma le tu ia to fa me lo lava e fio ma ya mo signor pa te le fio pa te le la le fi a ya me so ta ko so me si pa te te ta ko pese le ta o mi ka fo yo le ko ma ta mo fi ai ta ko sa ni ma ya mo le na mo le o na le sta lo na pa ia te le tua ta ko so le ya ni so fi pese un po ko le fo ta ya pa tai fa te ya foi se fa tele ai to o mai masan balang no mai so ma pa liga foi de so mai te también no foi un ta ma fu le ta blanc ya ma lo foi fa man mai mata mo fiai ya ta to blanc ya mo na fio tele to ia ai ma e wa ko ta ma fu to ni tina ya Fatima ya sa fai foi to ale foi ma pa tele ta balang mai de foi tu ta ya ma lo fa tai de lo so le a nei ia lai tau ai la sa pala no mai mo tu ko mai ia
ia o silfia e le tua tu lofa o le amule ia ala ia ona ia sala lafu rapu i le ekalesia e whaamaina lo tāleni lo tamanga ia wale o fola le atua ia nuola i ka ekalesia whaafitai te le lava. I noticed that there are few of our youth do not understand our native tongue. I would like to use these opportunities to thank you all for making a great effort to be part of this peace celebration, Mass of Resurrection, for the soul of beloved Enrico. May God bless you and thank you for joining us. Ya, we are telling lava that Warawatu, or Mulino Lisao, of you, ya ikona o sanga tuma ya po tatu sa lupa. Itatu tunai o fakino ka toka. Yo tasiri ma
Kini kau kan mama mesti. Kalau rompak kau. Lalu. Ya, mulai ulang. Amen.
Ua malawina le tua lana osi taulanga pātele ne liko nei nei o langa. O lea kou tātu tui nai lo na tino ele ele na whai ai o ia. Na moa i tue tū keriso ma o tātu i loa. Tue whātuina o ia e ia o tātu tino o ngawali. O whamaluina whātasi ma ia. Tātu tui nā atu lana fionga i le lii nā titani le lei o ia. Ma tue whātuina lo na tino le aso ngā tātu. Tātu tānu sia le whiunga e pātele i luma no tātu liu Iesu Keriso. O le na whetalai mai au neo i te tū ma le ola. O le whatu tua mai i a tau. E ui lawa i nauti, ai ona lawa ia. Tangata ola umo e whatu tua i a tau. E le oti lawa e o i le whaama wau. Le ali ie na e tangi le oti o la uo la saro. I e whaama whanawhana ia i mātou o maua le loto wha nonoa. Tātu o renga le i lei. Lea nie a fumai. Lea nie na e whatuina tangata uoti. O a ila o ona leo staulanga, e ona wha mawau. Tātu o renga le i lei. Lea nie a fumai. Lea nie na e wholofola i pāngatana sa mo. Lua te whatasi mai ai parataisu. Whaulwhale la o staulanga i manuia i langi. Tātu o renga le i lei. Lea nie a fumai. Sa whātai le ina o mātou uso o staulanga i vai o papasonga. Whau i a teia i suau o leo tanga. E whaofi nei i a teia na mawhatanga o lau au pa ia i le langi. O tātu o renga le i leni. Lea nie a fumai. Lea nie sa e whangaina lo mātou uso. Ma sa ia whangaina fo i lo nuu no tino ma no totu. Ta lia nei o ia le lao ai o lo mālo i le langi. O tātu o renga le i leni. Lea nie a fumai. Lea nie whamtala noto mai ai mātou o maua le whanonoa. Le malio la usi taulanga. A vea le whatutua mo mātou whamawhananga. A le whamuemue le o na whamawau. Le tātu o renga le i leni. Lea nie a fumai. Mātou tangi atu ma le whanangangi malosi i tamā. I le titano na o mai o tātu. O mātou te mai ngangi, ia pai o suaka. Ia mai o malo. Ia pai o whimaro na rangi me whai na nei. Ia e whai mai a te mātou na sumei. A mātou me ai o tau me aso. Ia e whamanga mai a te mātou i a mātou usana. Ia e mātou fwoi na mātou whamanga i nātu. Ia e wale a mai a te mātou. Au fwoi te tine mātou whāsosoma. Ai na gai mātou mai ana. Le tuae whapea lava pea oe. E le i ua o tau sanga e le mawai lo loka muti muti wale. Si o mātou sanga mana tua e pupu leo langa. Le aso fo i oti o na o lau o fio e si la fia. Ia taitaina i mātou lo nganga pa ia ialo le a mio tonu. Ma le a mio tua ia so uma o mātou o langa. Ia mātou o ona i lau o fio i tonu o mātanga o lau i kālesia. I le whātua tua mausali. Ma le whaamue moe mautinoa. Ma le alofa i tangata uma. Mātou tiulu atua i le fia o lo malo. E ala i a ke riso lo mātou wali i. Amen. Tele ene liko, o e o le lefu lefu. E te toi fo i le lefu lefu. Le ali e fo i a te ia, le mapsanga wha wawau. Ia sulu fo i lo manu malama i a te ia ni tū e ane tū la. Alleluia, Maria. Maria,
anga mo i o le tua. Tasi le ni ngautou. Ia vatas fui o mulonga. Tau hamianga le tua te mai ona malo si malaga se tama. Le alo mga whaia. Amen. Mai tau i tatu sauninga na i o tau manuia. Ia swai fatai. O te mga kulele ua. Kafilipu karikani. Ingena mulanga i ko. Karikongu kulele ua. Kira ikua. Alu ese le ao leo le poksa. E uru apulanga apulonga le padu. Pa ia lo ia au pa ia. Pai pasue la waringa. Bakule anga ma fa kai tele la io ma kai so minga mese malu le poksa. Le mapuepua lele o pue fai mai. Baku fa kai tele mo ko kai. Ko pa pena ka ko bol mawinga no ko sa minga. Nga lo fale tua bawa so no fam pele langia. Mese ya o e o le to fu la le lei o pele. Ma lo so kingo ma ko ko se sile nga sa no fai ai pele ka ko mang. Ai ko pa nga tua ko ma lo ka ko con gay e se fa por mele suwa ko le hall. Ya se ka fai vai ai na fai pese. Ai na lua. Oi la ba ngai dei so minga na pa pele. Pa por mole. Ya fa fio aku le hall se ka fai vai ai. Ma ko fa lo la. Espes nostra salve, reclamamus, exules Filii, ad te suspiramus, gementes et flentes, in agua primarum